Azul, txedmeɣ une surprise ṣṣbeḥit n wass-akini, temcict Marṭa n lkarti n Kalitus, i d-yewwin arraw-is d rebɛa, melmi ten-id-tesɛa, tewwi-ten-id armi zdat tewwurt, waliwet-ten-id, cebḥen ɛla kulli ḥal. Voilà. Voilà, muqlet kan, muqlet kan. Ulin quatrième étage, ruḥen-d, ččan tranquille, ččan tranquille, normal, dans la discipline, yemma-tsen yid-sen. Netɛeǧǧeb deg yemcac, ttwaliɣ-ten dakini. Di Kalitus, aṭas n wid i sen-yettaken lmakla, ttaken-asen-id ar zdat tewwurt, ɛla kulli ḥal. Il y a un produit akken, c'est des granulés d iberkanen. Ḥemmlen-t, ḥemmlen-t s waṭas. Llan wid i sen-id-yettaken diɣenni ayefki, yeɛni imezdaɣ, ula d nutni, ils sont généreux d yemcac. Akka i d-tettwalim akka dakini. Donc, ma d Marṭa d yemma-tsen, nsemma-yas Marṭa akkagi, c'est un nom sympathique, muqlet-tt. Daymen zeddiget, d tamcict daymen zeddiget. Arraw-is akka, tewwi-ten-id armi d quatrième étage, ulin-d, a sidi, a sidi, n baba-inu, akken qqaren akkenni. Voilà, takini, donc, c'est une vidéo kan akka pour occuper un peu l'espace, u diɣenni bac ad wen-id-nessken belli Kabylie News Télévision tettawi-d ɣef kul ḥaǧa, mačči ḥaca lfutbol, mačči ḥaca JSK, nettawi-d ɣef aṭas n leḥwayeǧ. Ad wen-neqqar abonnez-vous, xedmewt j'aime, partagez les vidéos, tzemrem ad tɛiwnem avec un don. Le don, mačči d nekk i t-id-inventin. Ula d zzman asmi wwiɣ akka f les dons, xedmeɣ une recherche di internet. Aṭas les journaux i yellan i tmura irebḥen leḥḥun s lemɛawna n les dons des lecteurs. Mediapart tesɛa des donateurs. Les donateurs, imi ara fken idrimen-nsen, ttekksen-ten-id i les impôts-nsen. Le Monde diplomatique ileḥḥu s les dons. Rnu, rnu, voilà. Donc, pour avoir la parole libre, la parole indépendante, wid yettabaɛen, ma walan leqdic d lɛali-t, ttɛawanen s les dons. Alors voilà, tzemrem ad d-tɛiwnem s les dons, tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem ar 07 72 13 88 88, anda ken-id-nessefhem amek i tzemrem ad d-tɛiwnem bac ad d-naɣ ttawilat lɛali, ici, ad wen-id-nawi les vidéos xir n wayen i d-newwi armi d ass-akini. Voilà d acu ad wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ qqimet di lehna, ad iɛin Rebbi kra n win ixeddmen leṣlaḥ. Ar tufat.